Jutang henlo khei araje, kachingrum henlo khei ale. Kadokave solangdo Karbi arat kedo-an aphan sitame nelitum Karbi Daily News abitung ahin pen ingdeng 28 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen Durga Puja akardom pachirdun iklo. Kardom, nelimen Thare Manoj Ingti. Kardom, nelimen Sami Rupali Timungpi. Kardom, neli Sami Promla Timungpi. Nangli mask mate inghodip cheponpo ma? Nangli sanitizer mate ri chepangthir ason cheponmepo ma? Nangli ri king chepangthir-et pensi dolo ma? Lapente social distance pensi dolo ma? E-ok epran kemesenji aphan kaike chiri nangji. Lasonsi limethang jutang jubat lammet lamchong pindeng sumpot kaike chinghonver nangji. Lasi non kevangji ingdeng 28 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut nangli lapen nelita methang Karbi apindeng sumpot chingthangpon pen ali ralon pidun raprap lonang. Lasi kachinghon kadokave solangdo Karbi arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen hirjume pachirdun iklo. Kardom.